Bon, danki Dios, nos a a sobra algu di mente i kurpa despues di awaseru djayera natural i nos ta mawaki ki dia natu di awe ta ofresé, señor Mercelina. Un pregunta konkreto na kuminsamentu aki, señor Mercelina tambe tin su reservanan riba e karta ku Señor Minister di Finansa a manda ku otronan ta denominá un pidimentu di pèrmit na señora Van Huffelen riba e outoridat di Parlamento pa por a dal sierto pasonan. Bo ta un hende ku tin bo tambe bo reservanan i preguntanan relashoná ku e pasa i ka dal, señor Mercelina? Sa, señor Dwight, si nos mira riba e kuadro ku si mi ta konosé mi statüt, Mi sa kiko ta e landsaangelegenhedennan. Anto, básikamente mi pregunta asta tabata ta si ta e karta ei tabata un karta ku gobièrnu a sostené òf ta un karta ku solamente minister a manda. Ke men e tin e tin e konotashon ku nos tin ku komprondé si kada ken su responsabilidat. Pasobra si no manda e karta mesora pa Sigrid Kaas ku ta minister di Finansas na Hulanda tambe. Bo a komprendé ku ta ku ta ku ta ku ta bo paralèl, laga nos bisa asina. Pero e e karta den e forma ku el a ser formulá i loke ku e impakto ku e ta hasi na momento ku un pais ku tin ku karga su propio responsabilidat tin ku pidi pèrmit pa un proceso legislativo despues cu tur cos ta wordo benta riba parlamento. Anto caminda cu e ora ey bo ta mira e cada un bia atrobe ta pesey pa mi ayera mi a celebra dualismo. Pasobra dualismo ta pone bo realisa kico ta e cos cu tabata e problema den e pais aki, monismo. Monismo tabata basicamente e palabra rubber stamp. Ker cu tur loke cu tabata pasa den e pais aki tur hende ta tapa wowo y no ta. honesto ku nan mes, a ta skerpi sufisiente pa pone ku e pais aki por desaroyá. Binti aña largu nos no a mira desaroyo ekonómiko. Anto ora bo mira ku e forma di di e parla di laga nos bisa di e parlamento aki, bo mira ku bo por tin un kòntròl skerpi i dinámiko, e koi ta duna bo speransa. Anto e ta difísil pa hende komprondé, pero poko poko lo bo mira ku hende lo bin mira, pasobra e ta brinda transparencia. Ora bo mira ku sierto kosnan no ta bon, no, bo tin ku karte an, bo tin ku bisa. E no ta kita bo loyalidat, pero e ta bai si ku e kos ku a ser hasi no ta kuadra i sigur den e forma ku el a wòrdu hasi. Anto awor aki bo tin ku mira kiko ta e proseso, pasobra atrobe si ta ser papiá ku ta bini ku nota van wijziging, anto e lei ta na parlamento, pakiko ta bai den e kombersashon pa stroba? Kada ken ta kana nan proseso, parlamento ta parlamento, gobièrnu ta gobièrnu. Anto un koko por tegi hende, señor Dwight? Ta un minister ku ta kere ku ta parlamentario ta òf un parlamentario ku ta kere ta minister ta? Hende mester siña komprondé nan funshon. T'esei t'e kos. I ba puntra na dado momento si gobierno ta sostené karta ei òf e proseso ei pa manda e karta ei ku minister di finansa a a a a dal. E paso ku el a dal ei, kon importante ta pa sa ku gobierno ta sostené òf ku ta riba su mes el a mand'é, señor Mercelina? Paso paso e persona ku staatssecretaris ta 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 hiba e kombersashon tokante di di e e leinan aki di gobièrnu kuné, laga nos bisa asina, ta gobièrnu awor no solamente un minister riba su propio prerogativo tin ku pidi un grado di pèrmit di loke ku e ta sinti ta pasando riba pais, di lokual ku e ta mira den prensa, no, e ta bai pa riba kiko ta bèrdat importante i atrobe tin mu den e e e setenta añanan ku nos tin un un pais ku a haña bos, ku a skohe su parlamentarionan, anto ku tin e derechi, ke men bo tin e derechi pa bo por amender ei den, bo tin e derechi pa bo por krea lei, pa bo por ta ko-legislativo, anto bo ta laga e proseso aki kana un kaminda i no bisa nada. No, bo tin ku bisa, esei ta e forsa ku. Bo ta mira ku en ta kuadra pasobra ta ken e kombersashon ku Rijksministerraad tin kuné. Pakiko bo tin representashon e ora ei sintá den Rijksministerraad? Dus Enanan e ta importante pa bo por komprondé si gobièrnu tambe a karga e kos aki, ku gobièrnu tabata na altura di dje. Esei ta e pregunta kardinal. Anto nos ta spera nos ta risibí kontesta riba esaki pasobra e kos sigur ku ta importante, ku sigur mester ser atendé, ta ku tur hende ta bisa ku e norma di di normering topinkomens tin ku bini. Ke men e ta bini for di e lado di e hendenan di di instancianan semigubernamental, pero e ta bin gewoon den e pais for di 2016 tin algo riba mesa. No a ser asi, anto ta e cosa ta e cargamento di bo responsabilidad den bo autonomia. Haci e loke cu bo tin cu haci. E hende cu sa miyo mester haci miyo. Anto di na momento cu nos haci miyo, nos mes no tin problema e ora ey cu nada cu tin cu pasa. Niun hende tin nodi bin pek riba bo vingers bisa bo cu bo tin cu cumpli cu no. Paso abo sa kiko bo mester hasi. Dus esei ta e responsabilidat ku nos tin ku karga den e pais aki. Si minister ta insistí manera mi ta komprondé ku un tambe ta notifiká mi aki ku tende un kos aki ta den reino nos tin ku tene kuenta nos ta nos ta papia komo si fuera ta independiente nos ta òf nos no ta pertenesé na reino e mester Mester a mand'e karta den e forma ku el a mand'é pa señora Van Huffelen, ki abo lo indiká, señor Mercelina? Ami no tabata sa nunka e ora ei ku pais Kòrsou tabata ingekapseld den Binnenlandse Zaken na Hulanda. Dus nos ta un pais outónomo den Reino. Danki Dios ta tin hendenan ku a lucha pa statuut. Dus einan bo ta komprendé e importansha. E base di statuut ta igualdat. Anto riba esei Hulanda ta nos partner. Hulanda no ta nos mama. Ku Hulanda ta un ruman grandi ku tin hopi kos ku nos por siña pa dje sigur. Ku Hulanda ta un ruman grandi ku tambe tin kos na robes ta pasa den dje sigur. Ami tambe tin gana e ora ei di bai puntra kiko nos tin ku hasi pa toeslagenaffaire. Kiko nos tin ku hasi pa stikstofprobleem ku tin na Hulanda? Ke men einan nos tin ku yega. Bo no ta un pais ku ta ingekapseld den binnenlandse zaken. E diskushon ei bo mester komprondé. Anto ta p'esei e órgano di mas haltu ku tin den Reino yama Rijksministerraad. Tin proseduranan ku ta kana. Lider di nos frakshon a menshoná esakinan ayera den reunion. Ke men esei ta e puntonan importante ku bo tin ku Semper tene na kuenta, agotá tur e opshonnan ku bo tin i ta p'esei bo tin un statut. Anto e no ta bai ku bo ta un pais independiente òf no, e ta bai ku den e kuadro di loke ku bo pueblo a skohe. Pasobra bo pueblo a pidi pa bo ta outónomo den Reino. Anto bo tin ku hasi e trabou i e espasio di loke ku bo tin i no asina sin mas pidi pèrmit pa riba un proseso legislativo. mester tin influencia riba dje. Tin otro formanan pa hiba e conversacion. E por a sosode tambe den un conversacion telefonico of via di television forma virtual. Dus e no ta logico cu bo tin cu mara esey manda un carta parlamento hacia publico pa basicamente revisa pakico bo tin un parlamento, pakico bo tin un pueblo cu tin un voz. Anto e ora ei bo tin ku komprondé ku kada ken atrobe tin nan motibu dikon, pero mi ta p'esei mi pregunta primordial ta, Gobièrnu ta para tras di e karta aki? Anto e ora ei bo tin ku komprondé. Bon, Parlamento no tin bos mas ku e karta ku a keda mandá aki. Mi ke men kuenta kaba pa Parlamento aki ku e proseso ku a paso ku a dal ei, señor Mercelina, na bo opinion? Absolutamente. Pasobra esun ku ta determiná e agenda legislativo ta Parlamento. Nos ta ko-legisladó, pero e e e leinan ei ta Parlamento tin ku duna e. Ta p'esei bo mester di Parlamento su bos komo representashon pa e e e proseso aki. Si no, E por, e por a pasa por ehempel via di un landsbesluit. E por a bai trankil, bo komprendé? Pero Kiko no. si señora Van Huffelen manda bisa señor minister di Finansa, no, mi n'ta bay di akuerdo ku e kos ei awor, señor Mercelina? Anto e riba nivel bestuurlijk nan tin ku bai ku un proseso. Anto si no, parlamento tin ku spreek uit. Bo komprendé? Esei ta Parlamento for. tin ku bisa kimen e trobe e poder legislativo, ta p'esei nos ta di wetgevende macht, trias politica ta un kos masha importante. Mi ta mira ku nos tin ku keda eduká e pais aki, keda forma, pasobra si no, Nos no ta komprondé e poder demokratiko ku kada un di nos tin. Anto esei ta e e loke ku bo tin ku purba eduká, siña hende mira i asta mira e potenshal. Pasobra demokrasia no ta un kos statiko. Demokrasia ta un kos ku tin ku sigui update, sigui ta un kos dinámiko. Si no bo ta keda haña un pais ku no por desaroyá, anto mayan E ora ei sí, bo ta haña bo ku nan tin ku duna un aanwijzing, ku tin ku dire e ora nan, pasobra bo no por karga bo responsabilidat. Bo mes ta demostrá ku bo no ta karga bo responsabilidat pa e kosnan ku bo tin ku hasi. Ke men bo ta di akuerdo, señor Mercelina, ku e argumentonan ku, por ehèmpel, un kolega parlamentario manera señor Todey a bin dilanti kuné pa bisa ku segun e sí tabata imperativo pa minister a manda e karta manera el a manda ei? Mi ta kere mi ta den un estado di derecho democratico, señor Todey su pensamiento ta di dje, e e por papia pa e, y mi ta kere den su fraccion mes tambe ta tin hende cu no ta di acuerdo cu e carta cu señor minister a manda, dus ta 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 esey ta imperativo laga nos bisa asina, e e logica di e situacion ta nos tin cu sa si cu e poder wetgevend tin tin un responsabilidad di carga y guia y controla y scrutina gobierno. Ami no ta bay sinta riba stoel di un minister, pasobra mi no ta minister, pero si mi tin e tarea di controla gobernacion, di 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 salvaguardia e interes dje pueblo aki. Mm, a comprende. Señor Mercelina, mi ta wante te aki naturalmente y nos ta mira kiko desaroyonan ta trece kuné relaciona ku e asunto aki kon mas leu e ta bay keda atende. Danki, señor Mercelina. Semper na orde, anto keda tene mi skerpi. Pasa un bon dia. Kòrda cuida Sigur, kurpa. sigur. Felis dia. Danki, Igual. señor Mercelina. Tabata señor Wendel Mercelina, miembro di Parlamento pa Partido Nacional. Batendé. E tambe crítico riba inter e asunto di manda.